Numuswati oyomo ukulike bitabu na nene mono utari kunyara ko baga kubise birengera biya ya so mtandao na bakulika na nene mono anyara ko baga kumanyia kilike gendrete kurubwa nchani kurwa ase bali banyara ko bakurwa sense ba mutigiro ubururu na nene mono isabali ya sachire na bakunyara ko baga tebinga kerachi etoro aro chense igosimekera managu kerachi etensegete akanyora ngosimekera matoke igo Diana Musubano warega iga tiga mweli baga anyara ko baga kwania Diana, karibu Ensoko TV. Asante sana. Aiga no mugusia kunyara ko baga gotegerera kigusi na nene mono gutaka kumanya bali bakunyara ko baga kolibia ase obugima. Diana Musubani. Tigancha ke go apologize. Aso go ikalate. Traffic ya Nairobi ne nkongo wake. Diana no muliki. Diana mama y'omuntu. Diana no mwana wa wabantu mwana bw'abagusi Diana no umwana w'omuntu Diana no mama w'omuntu asinini asarwete ko gukinsa mu kiyagusi ekenyoro na nene mono nabura teyi asinini ochutiga otebyo muligereria se gwasomete no nyamba limu asomete na barura bakonyora bono bachakire ko connect na nende bwatumeta banta bangi bakubwatia so mtandao Seitori ondonga. Riondongere keumbu. Nyeri bali chache. Gusi ogo ikakeroka tole between keroka na Kisii town. Nasomete Nyakach Girls. Nyakach Girls ne neso agetia abantu bakukwani gezongo buya. Kukwani ureke na sada tintaketi ni ndeze gezongo turase gutungana kaiga. Nyakach ne skuru enene no nasomete. Abu nona chagete kolika mono. Okolika kwana no gwachakirete school. Ase Bibilia Paula kalika maruba mangi. Diana agafate chi post chinga se Facebook, Instagram. She's doing well. Yes. No bwate gitabu kiao. Nimbwate gitabu gekoro Till Death Do Us Part. Yako rono mwako kaberekera se market. Ekende geisire gocha. Nkira gitigari tiake kemanya gosoka sengenche keroko like gitabu. Amangana nara mango kubwati gitara soka kebe gitabu kabiso montago soma lakini yesire gosoka. Okay. Iguna gwatebe gitabu ngibwata mangana mange na nene mono mwancho muligereri Diana no arega iga elietali ndembo nale lya kurukwa na nene mono ligakulike bitabu otebire Till Death Do Us Apart. Ekine gitabu gagoteba nga baka makweli aturusie so boiko bwense nalio arakore kwirende nalio arakore kwirende uratige koba no muntu koba connected nere I think Tara no musubadi goso no musacha Tara no musubadi Tara ningo hoise gitabu kile Tara nere character ya nene na se gitabu gitabu kelie kere inspired by true events yani ibintu narorire ibintu kigera toise kuligereri buya se tali Kenya oka ensengima abantu nkurwana bali sana abasacha mbanchite gwaka abasubat sana bange mbali goteba lakini nkero unekero nale gukina ntu abwate eneiba itoyom ale kuita mukae sana bunekonu kera lituka kumubugi bunekonu kachiro nyure marua yego sena yemeronge tano goseki agocho muito musubati uri agatamiro so minto nyumba umusacho uri kagocho matebi no ebisaga abumba kagosensa ngapi ngogo somorande kurwabo uikochenka nandi gose goikaende nkabo namenye seito tinkomanye kikialenko gerata kuira na sobo lakini akuebisake onganyolio gosero no korare kero monta nyura araje oira na gochimwaye. Ese gitabu kilikiao because tindaga soma guchime mono but nimbwato okay no bwate chinsemo ange ibergo 63 ntanga niyo gwanchene akabere neroro eyo montago itwa enga kinde nerogolika pako muntu ika arase kolere ese gitabu iki mate gitabu ginka ukoligererie movie abatu kuligererie movie ndiro wika kwanyana no namaliga kwa yatigire se kiranga chibukeli ubwate nese gitabu ngo yeli ora mariga gwati goro ngakiye kwara mwaro chisini chipaka chikira nese gitabu into abantu tokolika
tukulika ekero konyoro monta kulika buya ekere gwikaso gukwana tari gukwana buya bunekera kunyara kulika asenge nchobone ekero kulika no kere gento kerikera sobongo bwo na bukunyara gukibeka insase aso kulika yani ntebe asege songo we are better written than spoken. Okay. Bonekera nkulika umaito bongo bwo bugenderete kunya onye buna bono nasoma na bonko gote buna nacha kirege buna birengereri bya mbekama emotions nanyorire mana bonko nyara guchirika inse bone ko liyo kwana na intumbale to kunyara gukwana krato kwa bari bagatulike yabo mu chando bone kiro monta abwate biego byaye kiro monta abwate kegwa kiaye bono intwe abantu to kulike kegwa gito no kunyara kulika kobeka emotions chons pia sama amariko Taka tutorelate yani tutwarugwa mate no mu rigererio legusi osura nsemende yonse e composition ya lingegetiro sana so kulika story abande tware kwaegwa gwate kwa iruchite kemerongene onyare ko baga batebesa bari gwachire na nene mono ngikwaro chororo na ndi tuirore twateba kwa iruchite kemerongene onyare ko likesa bari ese gwachiete oreki kwa kale tororo chi composition ile ngadana kwa kali asichite kemerongene mo lakini bona boko nyara kulika kiregento kwalika kiagera bono umaito kulika nabo konga kendi yonse kuiko twaraso go chakera oichigatigati bono gano kobeka ebody yawe yonspi no moelio okuna kubona kulika intagete umwana nare goso mworokiwa olese school na baka bari university konyora gose abandi bari school unaboni kandi kerese kera tukuligeria se gazette Moi Forces Academy research semo cha Lanet ya chakiri umuroberi bwo kwegeria abana ko babayiruruki becindege insachindo mundu naro tamanya tibu nago chaka kulike nebe composition nebe no in speech no nyene kero umuntu akwa uri bagasa matanga igakwani abantu okonyora akwerese bintu bitayo nga kyumuntu abwenete kubike birengereri bya yamo ochaka koba kago chakulika okulika kule raisi sana umaite ngobwati mangana mangi birengereri bya nabyo koraki nabyo okulika wetani yabu kende nkeyo lakini bono enchera nero bwenrete guchaka kiara no anekero kuna chomote to kwendo chake kuna chakurugati gose koruigoro uiko chakire koruinse bono uiko cha otwaro mochaka no rio koro ku introduction inkiota ite kulikira kero kwa likire bone amangana ali amatangani kwa manyegocha bono the body bono na mangana ali ausikanete na igento kerio kulika kero gwa kurira ya gati bona nara amangana manene kwa manye gukora no maritale wachumurigirire gwete goko chakira kurunse ochiche gati yao so mubiro kare na nsai goche gukora kera twaregese school yo boli kitware otenga time loose ends chirichi chitaraba buya bono chibwata ni gokore igetabu okonyora kibwate chipe abande 200 na arochi kitabu yake mugekuru nga London belongs to me ikine kitabu yake muna arochi kerekene na bunye bibilia chinga kirengo kuira kulike kitabu dayana umaite kulika nkubwate timeline ndiru nabona chaka goteba nabonko boka rero ndike kitabu onyore emeti yenyebere goseta tona cold ikitabu nkere na chagite gose umwako 2017 nanya gwikagati na wonda chengi kole miaka 10 korubona na ndi baro nabageko bigetabu nkoleki ngesoki bono kulika nkubwati ngabono nachakire kulika igetabu ikikuikangi kole mambi gosengi kole chuwiki bere gosengi kole chuwiki 3 lakini egento kero ndirio bwata maskani omaito nyigetabu uneki nalika ekingenderete kulika boniga short stories imaite kere wiki goikandike story yamo nyekole chi story renganta ite gutwara se getabu iki chi story 15 bono chi wiki 15 chiko era chi story chene chakorre chiaerire manye bono guchaka guchisoma ndole ngainkoru nkinkorusi nkinkomenta na kingwenera kobeki getabu iki kebeki ya mono sanga byokorara nande sanga byokoboka abaso korara ni
nimbwate insomnia keigo korancha ndera ke bona bora nyore nararire saa 10 saa 11 chiamambi mogoro kunga bali mokorengera limono abalikia bange bali nararigereire published writers bali bitabo byabo byakirwe chaba kwanyora bange bateba bakugani bagenda asigete baikaransa banyora libagalia bene mama achakulike bitabo nabakonyora muntare totebera no mubogani uchiro ikaransiro yeguruye egekombe giye kawa alide laptop oli kobera oroli tukuligima ondo imoka ogenda oteba tigenda aragenda tu Mombasa kulika to change the environment mostly yakero kulike bitabo byabo gwakoba nyumba yawo so narite go travel go ikasigete kwararia so gukendera mono njenkulikira ku nyumba lakini bono ntonkere tokoroka inspiration na bonda agende gose gusingochi ebirengere ligete bingcherere rinde gali mesusu gotrimoka gochigusi bona bonko ire simiana nalika kerengere likeliya cha chinza chiri goikokelike chinse echi kera gokutiga tolika gwachire kweba no inyora togo kinyora buna kwalengo cha kolika chinsa chiri bono maramanga asinche nkolike keronde on the move yes. That is why juziga kera tuale wakeke minano gya chan Diana Bonali ulikosoba akatoka Tanzania ngagete no mokenyoyo mulio gurete ticket chiri mugato mo chanda sana ibere chuka nagurete chuka ko bagenda iri amba bere tualenge umusani one nare tuachiete lero umukoro kuwanjiro Did you attend by then kwa chiete game iyo kayiligelia nachiete togai kagali nari buna togo soigeli ende tarachaka ngo itutokalenga kuso gutokalenga abantu bali tata bakaimuke stadium mwingi mpabagatenga buna toko nyagwa kuchigoli ngotenga bali mwe togo ikaranza mpaka gwa kuminkie kinacha kulingia nini mwareta to muchandaro bagasinyugo focus eko aragwa tete ngaba Tanzania ba onye tuitiru na baruba kabaitu nyasaye neraga kora buna maite bagaitu bono tukaena nkalende twensi Diana search post cha Facebook chire chinyinge content yali ogobekoro gose ebintu biri okolikoro ebinde mbiri bigo cha byanyora segetabu kyao gose obugima buli bwa Facebook no bwao na buli segetabu no gose you are developing a content yali uchoye bugolie chebe unity ya mase just bunege tabu nkolika boniga ri covid ya lingi na chagete gento gekoro ku maite ri kwenda gasi nkwalenga okonyora abantu bali nyumba lyoka riole nyumba nkwanya kobera nyumba na familia yao onalete kwabuka mambi kwende gasi bono litukulia diago chake iri nande lyakwera iri nyumba nabokonyora omuntu abwate ibirengererie binge bono nga chake gento kialenkoro ku tell me your secrets nabonali kulika se umtandaone abantu bacha bona bo muntu agocho ntebi ntaite gukwana naye twikaransa twakwana tiniko gwakani lakini nabo twale gwikaransa twakwana chi story nchiro maito muntu atatebi bantu pi bono chi story chiri na chine imokiri bono nkabeka se getabu ke bono bara kore drain fo isirenda no engwa bachaje bote Diana muganone na koete ondo chobige toborolia se uma etekero kulika boni gana bagonte binga nche nkwenda ndi gusimambi nche ginkolika tingo taba innocent nkwenda ali gusimambi nabongo kelike no soma to kumanya gose na nalika Diana bara sekondika bono chi story toli kuimokia story yo muntu onyelike buna naboko okonyonjora kasengenjo nandi totaiti bantu mamanyenga nyalebe nalikeire lakini abantu bali bantebeti nabatebe na ninsabete libaga ndaimokia story ya onyelika segetabu is it okay mbabu atiboko ense ya sukire nagende tegonchukanana kera twakinete twabate ji fountain pen twakabekire wino twalika paka nagachiro serious na somete school ikurunya simu by the way chiri chiagasalikire menu elinje na alego chiro sina chiri line bakando ko mu Japan boni gatwalete irwe bintu buna AI tubwate Google search
chigasi chino so that chibe published insa chinde nchi basa gotoke chinde nchiro konyora muntu rabara imokate bo biru muliki but yonyora go chubugulia mangana Diana o change two names o change alia oyo tebega sine yae ngakimoko nyora copyright na ndenga kimogo copy ne bintu buna bono tools ichiko sebinte bya chirebigani na AI na bintu binte bono buna Facebook squeeze na liba bekira machika copyright bono igana bonko kosoero imuki gento na likire kigima igo oge post na bonko kosoero lakini ase gitabu wiko enda se copyright owole copyright yeli bono gitabu ikini ni kiao muntu na kimuki gitabu kiri na akora bunara akole ingia ko bakiae nande bono muntu aise koimuki igo nabo kumuira kotini umaite igitabu iki ne kia no muntu yachita akakora igana na ndagwa kane chibesa igo ntole protected within copyright till death do as part bitambiringa kuonira copies abagusi bagore basome aso mwaka oyo omwaka oyo no guchikoera nalio gekome market y'emyaka ebere nabo toligerete ebitabu 3000 plus chiri busatu uchibusiabu twasomete gitabu kiari koro kwa The Concubine legally era soft copies abande mbaroro batagete totebe bataite banyole soft copy abande tutaite hard copies ebitabu ebi kero ko bioni mbibwate faida litangani na ande ngakitora binyole ebitabu mbibwate faida lakini nje buna nje tindi kuonikia ne soft copy kere kero gwachakire kubeka nkuoneri soft copy ayo gasoma kugukora oya Diana kagukora aye masi kagukora yara talinga ne gitabu bwato gosoma iga kira sesi mimo mate squeeze gotome gento korwe simye ya muguchi yende nechi second wono soft copy asenche tindi koni gitabu kiane soft copy okay abantu abange batabangari ke gitabu ngaira chi publisher chinyinge chigagekana chiganga go publish sabali yao no ninche kiane na ireta se the traditional publishers lakini azenge nchonke bwata mangana gite batata ite bagakana mbako kora kimbako gesoki bono ngakole gento gekoro ku self publishing yo kwelikera oligie editor ya oligie proofreader oligie designer yani kire gento nayo gwekolera oligie printer egetabu kegosoka nikia unaye gwakolere kire gento igobona yebwero we publish tiabika ekera bale go kana ngibale go kana by the way tigatara manya content explicit baba tebo kwa no gwancha ni memono okay Diana musuba tolnera se studio soft copies abantu barosiri tools gose enchira oranyore gitabu ke content yoyo go transfer go chia so yonde pakere limited to taitikoligere linchira yoko genda soft copies no lakini nkero audio i kitabu mbaro seti audio ye kitabu ono nyigo taite soft copy audio nero yo kero audio ile ngokon wana ndaboli ikitabu na ubago na ubakibu ikitabu nekia ora kini tade but ibo bono whatever we publish it lakini whatever ngoboli ikitabu na ubaro se audio unabona montabegete se platform ya Amazon ngakimoiwana ine chimbunje chiri bakonyora ni chiokonyora ngokonyora chinyingi na ubakonyora chinyingi Diana akalika agakora igasi akora kiregento lakini banyora chinyingi nole publishers na bagokora igo ayokolika kwa baigetabu kia umwako legas kwanyora bono barabwe bakwira go 16 naye kwira emerongene okay na ngokone libale barabungoge push bale because kora mono nayo gukwanire getabu kiao of course rende munyana nayo bwatomugano batetenga abafrika kera barere sira umuganogo nali abantu baramanyese mechande berete publishers aba urende bono tigatotebe nonye kwelikerete oge printer
abantu aba barabuna baravuga ngo sukeli bari gitabu gose bari bategererete ko para dandwa yango skibali okay kera bono una bari babwete gitabu kiane abantu bako chip bookshop chibwete gitabu kiane Nuria na book launch kitabu mbabwate chikopi lakini bagorete baraba kugora se ligorire inse bayoneri okay bono biri bakwoni asengenjo bangoreti bono besa chirimba likonga okay kiera bagorete already babyakanire okay koros chichi besa koros so tuchake kulikemegana Elizabeth Mukaya gatabu yasani kiaba I'm proud of you na tuligereti alafu mjomba Hazel ataba kuruseneka city tuned wancho muligereli niko tole ase studio na omuswati ko Diana chitiga murangeli bonage musoba no mulikiwe bitabu na bwatege tabu ya gorunga till death do us part tigati insalia hekere sogora geraki bwataya asense moyo mtandao nigakonyara kwa kulike bitabu yae na emambia bono nigo twikara stenere litonyara kwa tukoligerelie sabali yokolika ebitabu ebinane na mono tukwirana nande kuligere litogense mende serikali na nebwate regulations chiaya chisem chinyi chiachire CBC na obuliki bw'ebitabu ngakibobo ko supported yabo na ngumira na muneki ombekelikia curriculum developers egere mwanyara kwa mu kurwe birengere byeno na barwa babyabo mwaranga kimoko genda busi ono murobeli bwensoko bwakire mwanchu muligere nigo tole asi chinsemo jazina tawa so ligo orogongo amini flow ya gatana limo asitukunyara kwa batukwa naye seyemo chinsemo chiagusi na bogotonyora asinchira yobwikira no nana mono Nyamira na chinsemo chonse chinse ya Kenya ene soko bwakire ilitele ni Innocent Onyango niko tobwatera na Diana musoba bono mambia ase gesaminyeke kyomo elio kyomurobeli lakini mbwate Diana nde mulitoka na rumurobeli na nkoira ntole asensemende togenda kukwana no mugeni ito na nabo gutulikere kerengere kyabo ase simi 0788666663 na namono nyariko bagotubwatia sensemo ya YouTube Ensoko TV subscribe na konyole mirobeli ita senchira yobwikereno na namono ogenda sensemo ya Facebook na aronyariko bagotubwatia asenchire ndongo mwanchu muligereri na Ensoko TV Diana musoba no araiga mubudi swali ataragendegere onyariko bakonyora okoira nilikurwa sale ekogera gakogenda kulika nabakojora onyorire urule kerengere libunebwenerete Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobeli yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyoria ogokwa gose okubonchurelia bono na bokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakebusani tolikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662 omwancho mulire Ensoko TV ngeta sengi Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchiro monde bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline
Mausa. Kurwe kaunti ya Nyamira rietana Nyariki Steven Embonde. Kurwate kaunti ya Kisii iretiriane Wycliffe Orenge. Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta mangana amaya kuri tukira Jumatatu mpaka tukira Jumapili. Jeni Gongor Perpetual machin na nyora netrobin yan Soko TV oboroso bomogusi. Umurigereria bwa Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi nigo guchikomera na inche ritkore Juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo che gukomanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi eritariane Linet Nyambane. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Wiyakigi mu mwancho muligereri nigo tole na Diana Musoba asema mbia bona se studio togendete gukwanera iguru yobuliki bw'ibitabu na nene mono nigaro muliki bw'igitabu gikurunga Till Death Do As part. As part. Abu nongo ganya pakatorosi chorus taye egere tunyare ko batoko bwatera nabwo egere manye tinsalia nabuli Diana iguru ya umurubeli yo CBC na nene mono bali bakorosie curriculum gosengo cha muri mwatwara exchange program na ino abaliki yakwara nini mukorosia nona nini mukogaruma etatuabuli guliswali kwa musana ase literature tuhabwa tweresa ngasi nini iguru y'ikisemi egere umuntu amanya ngaki kakogenda gukora ubuliki ubo insachinde nande content ya na bikuguru none serikali ikigundisa abana ese school bona bune bitabu bya school mbabwate guidelines gete nabo konyora nabo kulike bitabu na setbook okoye guchi guideline y'ebintu wenrete kubwati egere gitabu keri okulika kebe within those guidelines na kebwenera abana basome ono buna inche mbona chakire kulike ibitabu by'abana nkolike ibitabu ebiga by'abana with my son Jabali abo kera tuachira ase nabo nkomuboli ase tuachinga kikwaranga kitwagenda nkiya ko kinkiotanja igo bona twalikaga akamuganaga sinini kago capture keri twakora litukelio wetera se birengereri byaye egero mwana onde kagosoma erebo nigale myaka 7 ekero tokulika nere igo umwana onde bwe myaka 7 kagosoma ako understand buya mono kubwekera nali ngocha kulika inje kiara wone kilikira no ne birengereri by'umwana igo umgoira muri chinga gisana bali kikora ligire no ne birengereri by'umwana bono umayete inche bunankolengereri tali bobu no mwana omukakolengereri ebirengereri byane mbiyetani TV umwana lakini onye gintaite kulika umwana ondanyale gosoma amanye komanye kinalikire goikangira ne birengereri byane maega ndengereri buno umwana Diana nkoranga nobwate nando murubel because I follow you a lot ngokoligere ndaso mtandao ibintu biri kulikora kukwana ule young I don't know teen moms teenage mothers nteyo yanga aba mama aba baba bako babale myaka inse 13 gochinse mai ekenege ntona chako mwako uyu nkialenge child idea yane ikialenge gento kia tata lengerete ebatiembe mugakolia karara atara gichaka ono nkarra tingo cha gutige birengereri byaye bunase konyora bikire uikambi gendereri nkamanye gochaka bone program ya irania abana be school asenge ncha sense tole boniga onye torasoma onye tobugati lisakararia oli school tali bogima bwa umboko mboli raisi nkobere raisi ekero kolete school no tuale certificate ya form 4 yoka nkobere raisi
kera siku hizi noene gasi ya nyumba tinta itimonto gocha mwana utakonye mwana one gokora homework tinta itimonto gocha nyumba noene geswahili tari konyara gukwanira omwana noene gesongo mwana akumukwanira omuntu omurigiriri ibo bono no chigasichiria abantu bagakorire kara omuntu agote ninta kore skuru nabo nkwenda nkore gasi ya nyumba gose nkore gasi gete bintu bune bya nense negendete goncholi nanda mabagaye gas tari Kenya kale uroche abaswati ba mintogo bachite chinse cyabwara abo bandi bachire Canada aswakora chigasi usinto bwato mubara bw'abana una gwate aba young teen mothers bakonyora abana barabake bari chisi school sigitabu kia gose in one of your posts tinta etiwate bangi gwate betoro binte bingi bikogera banyora abana barabake bali ngabona banyari ko bagwikanga sole enene from this organization ochage tekara watani birengere byo mwako mino byalengi tatumye boni gato bwata abana 6 abana 6 n'abana babo igabo n'abantu 12 abantu aba 12 no bamenyetenka seitu abana aba 6 mba tuabairanirie school once pia bale ekirasi ge 13 inform 3 n'abana babo ndiri bali bakwende school twaligereria abana babo ikera ndo taitigo kwanza before baba abana be school n'abayiboli bali mbabwata abana ikinege ndo tutakoleki tutakane gozo tutasiri gozo tutakolekende their mothers first igobonekero ntu ataite koba etanani n'abana babo tigabachenka bache n'abana babo egere tubaruserie birengereri biringa ekero nde skuru ngatigeto omwana onenka omwana olimbu yakale nkonyora ari ndagera nabwate yanga nabwate kende naruwarete ebintu bunebyo bona abana bali barenka barabwekero bachire skuru bakoende skuru mambe baira na maragoba egere bache ko bana abana babo babera n'abana babo barabu n'abana babo bagukina Diana Nairobi ali akiaba the young mothers muko nyaka muko support agiba kanyore school fees keko ya ngobuli bali binteka binebe school ne bwata mangana mange school fees nero chi uniform ebitabu ebintu nebinge gatiga yakuru gosoyo mwana school mbaketa mwere asaboniga inche Diana abasani bane na well wishers naboko nyoro monto bokire mambyo rero mubwate sukali ya ntobwate tigamba gorire sukali rero mubwate chidaipa na chichi gotumika mona singe nchabana bali bagotibunka bado nabake bali tigamba gorire rero nkimutabwate nababantu bakonya goto support igo asinge ncho noene kero wikero chake go apply bono gose donors gose funders chi step ne chinyinge chiro togo chaka kegima na ndonyore donors immediately chi step nchiro chiko bwati gwe bintu nebinge bakobwati lakini nkonya go sabatole ngakanto nyora abantu bagotenenera abana abafuli watu wanyoro mwancho muligereri Diana your father was so close to you tato mino galengange nae mono kwana ngo igoro ya tato mine dekeyamo emo director na kante bichia elire twanyoro wasinini tata umaite ai ngote binda abantu nga umuibuli ogo no umuibuli lakini nabo gwikase kero gwakinire umuibuli ogo umusani ogo wono buna inche I was lucky my father was my friend he was my father yes but he was also my friend ona bona ale komote bikende ke gonchande nkoro na muakire semina mutaita no nabo tu ale kugamba no na abantu bintu bibaho aba gossip abo ale kugamba tatu Diana chinga kicheri te karwe namba yabo nando bateye barakonyore kera baragani bokonye bonde bwonse ekogera nabo muntu aragani uri komuganoye nabaragani agori gitabu kiao nabaragani atwale chinga kichia bene gokwana naye asaboni gase tiganda biki gitabu ensemo ntebya abantu bali balenka bali bali gusi kamerelia onye ko bwato omwana ole inse ye myaka 15 ubwato omwana wasinyuruko muiranie school ndigi tokonyo omwana oyo sengencho obogima bole gochimutwe mwana otali gochigokonyeka
mwana utali gochigokonyeka ononye ko bwato mwana gwasinyira ko muire skuru pi tobwati magega na mutu kera abantu tokoligerera bali batabwati na muna pi na boko ndigi torreb na togo konyu mwana oyo omonchu muligereri nigo tole mambi yabono na Diana na nde ndoche biro byito byalire nimate mwabekire gaiga jujumbe chinyinge Diana muna waso gaiga ujumbe chiachire na nde ndoche chinsa na chiro chiachire go twanyuru go so gaiga ni bondoche chinyinge chiraiga tigandara aligererie binte birosirine amaboka mwanya banda chinsa chinde buna kigali cyakojora na biro bigo cya byaraba igora kinendo mwancu muligereri nabona nkendate kubwatia nindoche MC Captain abataba watching from Kisi mujomba Hazel korwa suneka nindigereti alafu oitware ngenera oirane studio ya kabere abataba Diana I'm really inspired tingi ngonyara ko soma chionsi chinde ninto nyara ko batugo chisoma mambi mwancu muligereri ekara twatebetenga na to kwali bagonyara ko bagokwigwegwa nana na mono kwarore segeto ya chire bono mambi gaiga ase Diana Musoba nyara ko bagatete bigoro esabali yobuliki asobwenge igoro yegetabu kiaye nana na mono ngakia kunyara ko bagakorosa obugima bubuliki na asate birenga nabwate foundation yo kuligereri nga abana bali bakonyora abana barabake nakibakonyara ko bakwira na school nyara ko bateba nabako munyora ase namba yesimi nande anene mono Diana Musoba asenchireli ya Facebook ogenda ali messenger nabako mulikere message yoro nande nubwate Instagram I think kira social media yonsi nabako nyara ko kuligereli na intune Nsoko TV morobeli ne Nsoko bwa kiro ikiro mweli twachagete 12 cia mambia tiga Diana tukule na yakara nabwate Diana ndemo tindi kumurangiri go cha tukule na Diana Musoba nje ni Innocent Onyango mambi tumirane nande tukole buna twakora rero inamba yesimi 0788666663 biyamono nyasaye tigakolende tumirane nande chinga kichinde